Сыанаҕа Майатааҕы народнай хор. Хорга 2021 сыл олунньу 26 күнүгэр Майа сэлиэнньэтин депутаттарын быһаарыытынан бу хору төрдүн икки сыл салайан кэлбит үрдүккэ таһаарбыт салайааччытын Нина Николаевна Васильева аата иҥэриллибитэ. Нина Николаевна Васильева сырдык кэриэһигэр бүгүҥҥү биэриибит ананар. 1951 сыллаахха ахсынньы 30 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Чүүйэ бөһүөлэгэр Варвара Ивановна Скрыбыкина Николай Егорович Васильев дьиэ кэргэнигэр үһүс оҕонон күн сирин көрбүтэ. 1958 сыллаахха Чүүйэ аҕыс кылаастаах оскуолатыгар үөрэнэ киирбитэ. Оскуолаҕа ордук гуманитарнай предметтэри, саха, нуучча тылын, историяны, географияны, ырыа уруогун сөбүлүүрүн кэпсиирэ. Нина Николаевналаах бииргэ төлөөбүт төлдүөлэр. Мин аҕам Прокопий Николаевич саамай улаханнара буолар. Раиса Николаевна, Зинаида Николаевна, Нина Николаевна диэн эдьиий Нина саамай ыал кыра оҕото. Ону таһынан бу эһээбит бииргэ төлөөбүт убайын оҕотун Кириллин Владимиры иитэ ыланнар, онон бэйэлэрин оҕолорун курдук ииппиттэрэ. Бу дьиэ кэргэ бииргэ төрөөбүттэр бары ыллыыр туохтаахтар эбит. Биһи аҕабыт Прокопий Николаевич эмиэ хорга ылла телевидение хоругар ыллыы сылдьыбыта. Эдьиийэ Зинаида Николаевна били Павел Павлович Егоров салайар Иэйии бөлөҕөр эмиэ ыллаабыта. Уонна тобу дьиибит Нина Николаевна бэйэтэ төрүттээбит Майтааҕы народнай хору халайар булла дии. Тус олоҕор Нина Николаевна бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрин оҕолорун, сиэннэрин кыра эрдэхтэриттэн бүөбэйдэһэн улаатыннарыста, кинилэр оскуолаҕа, сорохтор орто анал, сорохтор үрдүк үөрэххэ үөрэнэн идэ ылалларыгар күүс-көмө буолан кэлбитэ. Сиэн бырааттар, балыстар билигин үгүстэрэ бэйэлэрэ туспа ыал-күүс буолан быр-бааччы олороллоруттан астынара, ситиһиилэриттэн үөрэрэ. Тулаайах хаалбыт быраата эдэр сааһыгар ыарахан ыарыыттан олохтон барарыгар кыра саастаах хаалбыт сиэннэрин улаатыннарсарга кийиитигэр солбуллубат өйөбүл буолла, кыргыттар үрдүк үөрэҕи бүтэрэн идэлээх үлэһит буолалларын ситистэ. Итинэн сиэннэрин инники олохторугар саамай улахан укулаат ууруста. Нина Николаевна биһиэхэ саамай таптыыр чугас киһибит. Дьиэ кэргэммит тутаах киһитэ этэ. Күн сирин көрүөхпүтүттэн бүөбэйдээн улаатыннарбыта, үөрэттэрэн атахпытыгар туруорбута. Куруук санаабытын истэн, өйдөөн, өйөөн, сүбэ-ама, харысхал, дурда-хахха буолбута. Биһиэхэ ураты уйан сыһыаннаах этэ. Бүтэһик күннэригэр диэри харыстыы харыһыйа сылдьыбыта. Нина Николаевна Васильева талан ылбыт идэтин толору баһылаан, республикаҕа биллэр хормейстер буолбута. 42 сыл тухары биир коллективы салайан, бүөбэйдээн, үөрэтэн-такайан сүүһүнэн араас идэлээх, араас олохтоох-дьаһахтаах дьону ыллатан, биир дьиэ кэргэн курдук түмэн, үгүс ситиһиилэргэ сирдээбитэ, киэҥ сирдэринэн сырытыннарбыта. Майатааҕы народный хор Нина Николаевна салайарын тухары өрүү инники күөҥҥэ сылдьыбыта. Сүүһүнэн ырыаны толорон көрөөччү биһирэбилин ылбыта. Хор ыллыыр ырыаларын кичэллээхтик талан, тупсаран оҥотторон, народный хор кыттыылаахтара профессиональный хор тэҥинэн ыллыылларын ситиһэрэ, хас биирдии ырыаһыты кытары элбэхтик үлэлиирэ, партияларын ымпыктаан-чымпыктаан үөрэтэрэ. 34 киһи куоластара дьүөрэлэһэн биир киһи курдук ыллыылларын ситиһэрэ. Бу биэриигэ Нина Николаевна туһунан Майатааҕы народнай хорга араас кэмнэргэ ыллаан ааспыт, билигин да ыллыыр Майабыт олохтоохторун ахтыыларын истиэҕиҥ. Светлана Степановна Турчина Нина Николаевналыын ахсыс кылаас кэнниттэн культурнай-сырдатар училищеҕа дирижерскай хоровой отделениеҕа Онтон үрдүк үөрэх кыһатыгар Хабаровскайдааҕы культура государственнай институтугар биир кэмҥэ үөрэммиттэрэ. Ол кэннэ биир дьиэҕэ өр кэмҥэ үлэлээбиттэрэ. Биһи Нина Николаевналыын 1967 сыллаахха ахсыс кылааһы бүтэрэн баран бииргэ культпросвет училищеҕа хоровой дирижер отделениетигэр үөрэммиппит. Уонна 70 сыллаахха бүтэрэн бараммыт кини сыымакка ананан тиийбитэ. Онтон мин буоллаҕына училищены бүтэрэн бараммын Чурапчыга Болтоҥо нэһилиэгэр клуб хэбидисэйинэн анаабыттара сразу. Онно баран үлээбитим. Биир сыл үлээн бараммын Төҥүлүгэ кэлэммин кудругунан директорынан үлээбитим 4 сыл. Нина Николаевна 1974 сыллаахха Хабаровскайдааҕы культура институтугар киирэн үөрэнэ сылдьар этэ. Первый курсу бүтэрбин кэннэ мин эмиэ кини дирижер хоровой факультетыгар үөрэммитэ. Мин буоллаҕына методист организатор факультетыгар үөрэммитим. Инньэ гынан эмиэ бииргэ алтыһаммыт түөрт сылы быһа бииргэ алтыһан үөрэммиппит. Культура институтун бүтэрэн бараммыт, кэлэммит РДК-ҕа билиҥҥи оройуоннаах культура дьиэтигэр бары эдэр специалистар буоламмыт үлэлээбиппит. Ити 1979 сыллаахха бүтэрэн кэлбитим, Нина Николаевна 76 сыллаахха бүтэрбитэ. 1978 сыллаахха Нина Николаевна уонна Василий Павлович Винокуров биир кэмҥэ оройуоннааҕы культура дьиэтигэр кэлэн государственнай практикаларын ааһан, бииргэ дипломнай үлэлэрин туруоран, көмүскээн, тарбахха баттанар культура специалистара буолбуттара. Ити кэмҥэ үүнэн-сайдан тахсыбыт үрдүк үөрэхтээх культура үлэһиттэрин кэккэтигэр бигэтик киирбиттэрэ. Мин үлэлии кэлим инниттэн Нина Ко диэн истэр этим. Тоҕо биһиги ытыктыыр убаастыыр киһибит Валерий Власович Ноев кинини таптаан Нина Ко диэн ааттаабыта диэн бары билэбит. Хэттон ал сыллаахха манна практикабын бара кэлбитим. Онно танцевально-хоровой коллектив диэн буолла ди. Ол иһин буоллаҕына иккиэн бииргэ үлэлиэхтээх этибит. Онон биһи кини Хабаровскай культурный институтта кэлбитим, мин Кемерово культурный институтта кэлэммит иккиэн бииргэ үлэлээн киирэн барбыппыт. Ровно ол сыл ыччат били Гаванаҕа буолуохтаах аан ыччат фестивалыгар анаан манна ыччат фестиваллары буолаллар этэ. Ол онно оройуон делегациятын бэлэмниигиттин эрдэтэн сыһа урук туруоранна күскэ бииргэ үлэлээн киирэн барбыппыт. Оччотооҕу оройуоннааҕы культура дьиэтэ диэн оттон туох баар улуус культуратын үлэтин барытын сүрүннүүр тэрилтэ этэ. Ол иһин буоллаҕына биһиги дьэ улууһу бартын уже эрдэттэн сразу үлэлии кэлэттэ сразу түмэммит үлэлээн киирэн барбыппытына ити куруук ханыыбын чалбахтаах баайы, бадарааннаах баайы, ачылга майа билиҥҥи майа курдук батах буоллаа дии. Күҥҥэ муус 11 күнүгэр 76 сыллаахха иккиэн дипломнай концертпытын оҥорбуппут. Ити концертпыт үчүгэй байтак ааспыта майалар толстолору кэлэн биһиэхэ дьэ алгыс бөҕөнү эппиттэрэ. Онон бараммыт дипломмутун иккиэн биэскэ көмүскээммит оттон дойдубутугар эргиллэн үлэлии кэлбиппит. Онно үчүгэй байтак культура отдела программа бэлэмнээбитэ типографскай. Ол типографскай бэлэмнээһин диэн атын институтка тиийдэххинэ туора эн ол ол чорбойор киһи курдук көстөр этин тоҕо диэххэ оччолорго ол типографскай программалаах да киһи аҕыйах буоллаа дии. Оччолорго туох эрэ били культура институттан саҥа үлэһиттэр кэлэн киирэн барбыттар. Барыта урут культпросвет училищетын хааччыллан кадрдар олорбут буоллахтарына биһиги ол 70 сыллар бүтүүлэригэр бу культура тэрилтэлэрэ үрдүк үөрэхтээх кадрдарынан хааччыллан киирэн барбыттара. Мин ханыахпар ол онно үөһэ тахсыы кэмэ эбит культураҕа быһыылаах тиэханыыбын. Аны холобур билигин санаан көрдөххө Аркадий Новиков да буоллун, Нина Васильева, Василий Винокуров, Екатерина Винокурова, Галина Варламова, Павел Егоров, инити барта ааттар диэбэт да, олор кинилэр буллаҕына холобур Мэйэ Хаҥалас культуратын уже таһымын оҥордохторо дии. Хор составыгар Майатааҕы музыкальнай оскуола, культура үлэһиттэрэ хайаан да киирэллэр. Кинилэр Нина Николаевна чэпчэкитэ суох үлэтигэр өйөбүл, тирэх буолаллара саарбахтаммат. Нина Николаевнаны кытта биһиги олох эдэр эрдэхпититтэн 1974 сыллаахтан ыла алтыһан үлэлээн хамсаан кэлбиппит. Кини буоллаҕына бэйэтэ бу культпросвет училищетын бүтэрэн баран Хабаровскайдааҕы культура институтугар үөрэнэн дирижер хоровик идэтин кэлэн ылан кэлэн манна Майа народнай хорун тэрийсэн кини ол народнай хор тэрийээччитэ буолар. Нина Николаевна бэйэтэ үлэтигэр наһаа бэриниилээхтик үлэлээбитэ. Кини хас партияны барытын олох ыраастаан, чочуйан, биирдии-биирдии ыҥыртаан устар күнү быһа үлэлиир этэ уонна киэһэ баран бииргэ мустаммыт репетициялыыр этибит. Уонна дьоннорго наһаа үчүгэйдик сыһыаннаһар этэ, тыыс да барыбытыгар ким кыһалҕатынан көрөн дьэ барыбытын мунньа түмэ тардан көмөлөһөр уонна барыбытын биир эмит семьяҕа кыһалҕа баар буоллаҕына семьяҕа кытта кыһаллар этэ. Биир биирдии бэйэбит олохпутугар кини бэйэтин вниманиетын наар уурар этэ. 1980 сыллаахха эдэркээн, үөрэҕин саҥа бүтэрбит Светлана Николаевна Маркованы Нина Николаевна Майатааҕы народнай хорга концертмейстерынан ыҥыран, билиҥҥэ диэри Светлана Николаевна концертмейстер, ырыаһыт быһыытынан сылдьан кэллэ. 1990 сыллаахха мин музыкальнай училищены бүтэрэн баран кэлэн баран бастакы көрсүһүүм онно буолта. Бэйэтэ билсибитэ. Онтон ыла биһиги бу Майа народнай хоругар иккиэн эйдэмнээхтик олус бэйэбитин өйдөһөн, өйөнсөн, төрүн тахса сыл быһа үлэлээтибит. Хаһан да миигин миэхэ биирдэ да замечание биэрбэххэ, уонна все-таки профессиональный өттүнэн иккиэн бэйэбитин өйдөһөн, наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппиттэн мин наһаа дьоллоохпун ааҕынабын. Тоҕо этиэххинэ, Нина Николаевна курдук киһи төрдүк улахан личность, тумус туттар киһибит буолла дии хаҥаластар. Хоровой искусствоны үрдүк чыпчаалга таһаарбыт киһибит. Самый сөбүлүүрэ диэн бу хоровой искусствоҕа самый үрдүк чыпчаал ити именно акапелла диэн. Саха сиригэр акапельный хор ыллыр олох аҕыйах хор бар. Онтон бастыҥтан бастыҥнара, конечно, Николай, Нина Николаевна хора болар, моя народная хора. Кини ити религиозный, обрядовый ырыалары олус сөбүлүүр этэ уонна эдэр эрдэҕиттэн репертуарга муһар этэ. Оны килан көрдөх репертуарга наһаа элбэх биһиги акапельный ырыалардахпыт. Ньучча да ырыата, ньучча да народный ырыалар да буоллун, ити религиозный да ырыалар буоллун. Итини бартын кини түмэн бэйэтэ соҕуруу да баран көрдөөн репертуарын урукку бириэмэни аһарыхан тайдик репертуары булан булан кини биһитин үөрэппитэ биһиэхэ билигин олох репертуарбытыр золотой миэстэҕэ сылдьар. Саха ырыаларыгар эмиэ кини акапельный ырыаларын халбэҕэ эмиэ оҥорбута, именно обработкаларын Виктор Иннокентьевич Жирковы кытта, ону эмиэ биһиги өйдүүбүт. 1986 сыллаахтан Майатааҕы народнай хорга ыллыыр Евдокия Николаевна Иванова. 1986 сыллаахха манна Майа народнай хоругар государственнай практикабын барарга диэн ананан кэлбитим. Олунньу биир күнүгэр бу оройуоннааҕы норуот культура дьиэтигэр практикабар тиийэн кэлэн бараммын онтон Нина Николаевна суох этэ. Онуттан олус үчүгэйдик миин үөрэ көрсүбүттэрэ Саргылана Егоровна Колосова, Надежда Иннокентьевна Лина, Варвара Павловна Терешкина диэн кэмҥэ үлэлээбит дьоннор Еремей Афанасьевич Гоголев, Попов Василий диэн Егор Егорович Егоров диэн чэннэ РДК үлэлии сылдьар бары специалистар, методистар көрсүбүттэрэ. Онтон арай көрбүтүм буллаҕына иккис этээскэ кирлииһи таххан баран көрбүтүм улахан баҕайы маннык хаһыатыла ыйан турар эбит типография бэчээттэммит. Онно Майа народнай хора диэн суруктаах быһыылаах этэ. Онно кини хаартыска туту олорор этэ наһаа красивай. Аны ол тугу аахпытым олох Майа народнай хорун туһунан наһаа үчүгэйдик нууччалыы уруйбуттар. Оо, наһаа улахан коллективка кэлбиппин диэммин били эми куттана санаатым. Онтон дьэ Нина Николаевна кэллэ диэтилэр. Арай көрбүтүм олох даҕаны эдэр баҕайы, кыраһыабай баҕайы, хандар ис иһиттэн хандар мынык сырдыы сылдьар, ол гынан баран көрдөххүнэ хандар строгай баайы эдэр эдэр чүөчэ киирэн кэллэ, дьэ кыыс киирэн кэллэ. Онутан билистибит, онно хандары кэпсэтэригэр игин строгайын наһаа биллэр этэ, он хандары толло санаатым. Онтон дьэ оннук кини хабар кини миигин бээтин дьиэтигэр дьэн олорто. Ону кинини кытта ол олороммун ый курдук киниэхэ олорон, онтон Саргылаана Егоровна олорон, онтон ол гостиницаҕа олорон бу түөрт ыйы быһа практикаланар этибит. Түөрт ыйы быһа олус үчүгэйдик билсэммит, Майа народнай хора онно олох отуттан тахха төрдүнчэ киһилээх ырыаһыттардаах киэһэ арай репетиция буолар диэтэ. Ону дьэ куттана-куттанабын репетицияҕа киирбитим барыта орто хаастаах эдэрдэр да бааллар, орто хаастаахтар да орто хаастаахтар да бааллар, хаастаахтар да бааллар. Үчүгэй баайдык эйэҕэс баайдык көрсөннөр, баһаҥа кыс кэлбит диэтилэр быһыылаах. Ону билиһиннэрдэ. Оннуттан арай репетицияҕа истэ олорбутум наһаа үчүгэй распевкаланнылар. Концертмейстер ол кэмҥэ Неркээнэ Ольга Николаевна диэн этэ. Олох биһи институтка эми ылдырбыт курдук олох наһаа үчүгэй профессиональный баайтык репетицияланаллар эбиттэр. Арай көрбүппүт буоллаҕына, истибитим буоллаҕына барыта классиканы ыллыыллар. Улахан баайы ырыалары ыллыыллар эбиттэр сөп. Ону истэн бараммын наһаа ытык соһуйдум. Олох наһаа үчүгэй звучаниета үчүгэйэ, бэйэ-бэйэлэрин истиһэллэр. Наһаа олох туох баай профессиональный баайдык уже дьаһанан репетицияны ыытар эбит. Барытын олох ирдиир, хас биирдии олох нотаны барытын чочуйар диэбит курдук. Дьоннорун наһаа үчүгэйдик истиһэн, уже мин санаатым уже профессиональный уже хор эбит диэн. Ону миэхэ үлэлиирбэр наһаа чэпчэки этэ. Репетициялаан бэйэм программабын бэлэмниирбэр уже подготовленный бэлэмне бэлэм хорга кэллэҕим дии. Иннигинэн наһаа үчүгэйдик государственный практикабын ааһаммын, онтон август эти атырдьах ыйыгар уже үлэлии кэлбитим. РДК-ҕа методиһынан. Нина Николаевна туһунан киһи олус элбэҕи кэпсиэн сөп буоллаҕа дии. Кини олох бу нэһилиэктэргэ даҕаны көмөтө улахан этэ. Олох аан бастакынан олох сводный хору диэн бу улуус тэрээһиннэригэр, оройуон тэрээһиннэригэр сэбиэскэй кэмҥэ кэлэрдэҕэ дии. Онно бу хормейстердары ити табаҕа буоллун, төҥүлү хормейстердарын түмэн кини хайаан даҕаны үс коллективы, түөрт коллективы түмэн маннык сводный хордары тэрийэн инньэ гынан бу хоровой искусство сайдыытыгар бу биһи улууспутугар хас биирдии ансамблга, хас биирдии коллективка, хас биирдии ырыаһыкка болҕомто ууран, киниэхэ сүбэлээн, репертуардарыгар көмөлөһөн оттон үрдээх элбэх үлэни үлэлээтэҕэ дии. Уонна ити эстафетаҕа даҕаны улахан маннык Мэйэ Хаҥалас улууһа холбоһуктаах концертарын программата оҥоһуллуута буоллун, итини музыкальнай нүөмэрдэрин таҥыыта буоллун, барыларын бу нэһилиэгинэн бара-бара бэлэмнии-бэлэмнии холобура олох куоластарга араара-араара оннук үөрэтэн сыһыаран оннук ити элбэх нэһилиэктэр холобура ити ырыаһыттары коллективтара сыстаннар итиннэ хорга да ыллаһаллар этэ, ансамбль да буолан киирэллэр этэ. Майатааҕы народный хорга өр сыл ыллаабыт дьон элбэхтэр. Бу салайааччы өҥөтө буолара мэлдьэх буолбатах. Ырыаһыттары биир дьиэ кэргэн курдук түмэн, салайан, 20, 30, 40 сыл илдьэ сылдьары киһи эрэ сатаабата буолуо. 89 сыллаахха Мегинострой тэрилтэҕэ прорабынан үлэҕэ киирбитим. Онтон 90 сыл сааһыгар эстафета буолбутун кэнниттэн, ол эстафета кэнниттэн Нина Николаевна илдьи тикпит этэ. Убайым нөҥүө кэлэн хорга һырытыннар һырыттын диэн. Сонно мин улахан ол корга интэриэһим суох это ол саҕана. Оттон уопсай кэлэн ыллаһар инибин дии санаабытым. Уонна кэлэн кэлбитим кэннэ маннык ноталарынан тыас таһааран ханнык партия турарбын туохтан миин тиэнэргэ тураҕын диэн быһаарбыта. Онно онно ыллаан киирэн барбытым олох туспа эбит киһи санаабытым курдук буолбатах турдун тыллаан киирэн барбат эбиккин. Онно да көлөһүн балаһан тахсан оттон кэнники ылларан испитим тохуурга сүрдээх требовательнай эттин даҕаны хайаан да толоруоххун наада курдук туох тылынныттан ити омук латынныы ырыалардаахтар акапеллалар ону сүрдээҕин сөбүлээбитим Истэргэ, истэргэ даҕаны уоннаттан звучаниетыгын үчүгэй баайа, остокуолаһынан ыллыыр буолан. Ол саҕанаттан биһи музыкаҕа сыһыана суох буолан үксүн рабочай дьону мунньуталыы. Кини үлэ музыка туох дьоннор буолбатах, профессионал музыканнар им буолбатахтар. Ол иһин дьоннору мунньан ити сүрдээх музыкаҕа таттара туохтуур угуйар сүрдээх ыарахан буолуохтаах. Нина Николаевна аны кини барытын биһигини музыканы сөбүлүүр, ырыаны сөбүлүүр гына бу оҥорон таһаарбытыттан биһи сөҕөбүт. Хорга ырыаһыттары Нина Николаевна бэйэтэ ыҥырара үгүс этэ. Онуоха культура эстафетата төһүү буолара. Майа тэрилтэлэригэр үлэлии-хамныы сылдьар ыллыыр дьоҕурдаах дьон эстафетаҕа тахсан, көрөөччү уонна дьүүллүүр сүбэ иннигэр көстөн, хор састаабыгар киирэллэрэ. Бастаан хорга Нина Николаевна ыҥырбытыгар 1998 ыйын сыллаахха кэлбитим. Онуттан долгуйан аҕай кэлэн, саҥа коллективка киирэн, бары наһаа үчүгэйдэр этэ. Бары Биир киһи курдук репетицияҕа кэлэн үчүгэй баайдык Нина Николаевнаны истэн үөрэнэр этибит. Нина Николаевна наһаа требовательнай этэ, олох хас биирдии киһини истэр, конечно, строгай этэ, но в то же время юмордаах баай этэ, үчүгэй баайдык дьарыктанар этибит. Оттон араас конкурстарга кыттаан, иһин кыайыы бөҕөлөөх этибит. Үчүгэй баай Майа хорун республика барыта почти билэр буллаа дии. Староста хаан буолбуккун? А, старостанан буллаҕына өйдөбөппүн ээ бастаан Розалия Васильевна этэ. Хэп, онтон буллаҕына чэ эдэрдэргэ иҥин диэбит курдук улаҕана эдэрдэр буллахпыт дии. Синобоев Кешалыын староста буолбут, кини уолаттар өттүлэрин мин кыргыттарга. Оннуттан В основном репетицияҕа ыҥырарга, тэрээһиҥҥэ, ол-бу вопростарга, организационнай оҕус вопростарга көмөлөһөр этибит Нина Николаевнаҕа. Коллектив быһыытынан былаана наһаа дружнайдарбыт, һэ. Бэйэбитин поддержкалаһабыт, туох эмэ кыһалҕа буолла, үөрүү буолла, туох традиционнай бырааһынньыктары көрсөөһүн, Саҥа дьыл, күһүн урожай, саас буоллаҕына Ньукуолун иһин диэбит курдук шашлык обязательно оннук көрсүһэн, оннукка сылдьан киһи булана бэйэтин өссө билсэр, өссө чугасыһаҕын буллаа дии. Онон коллектив буоларга ити эмиэ наһаа көмөлөһөр инник көрсүһүүлэр, неформальная обстановка диэбит курдук. Николаевна барбас. А, постоянно сылдьыһар. Нина Николаевна обязательно сылдьыһар этэ. Оны дьэ кини маннык үчүгэй баайтык күлэ-күлэ кэпсэтэрбит наһаа үчүгэй этэ. Үчүгэй баайты уйумардаах баайты дьигинэн. Хотя үлэтигэр строгай, мөҕүтэлиир игин этэ. Но обычный олоххо наһаа добрай, наһаа бэһиэлэй киһи этэ. Оны кини баарыгар наоборот хайда эрэ үчүгэй баай буолааччы. Сүүрбэччэ сыл бу хоргаттан ырыаһыт чилиэн быһыытынан ырыттым быһалаах. Нина Николаевналыын Ол сылтан билсиһэн өссө кэнники биһиги олорор дьиэбит аана кэккэлэһэ турар буолан кинини кытта эмиэ уонча сыл бу ыаллыы быһыытынан олорбуппут. Онон мин кинини син билэбин дии сананабын. Аан бастаан этиэхпин баҕарабын хуорга сыһыанын сүрдээх тохуор диэн баран олох муннукка таабыт киһи буолла. Итини бары биһи билинэбит. Кини хуора уһуо хайдах эрэ хатаммат курдук биһи билэр көрөр этибит. Ото киһи быһыытынан диэн эттэххэ тыый санаата аҕаһа, киһини кытта кэпсэтэрэ, барыта үөрэ, наар үөрэ көтө сылдьааччы диэн. Инни тэҥнээн көрдөххө, кини хуорга үрдээх кытаанах этэ кырдьыга. Ол гынан баран хуор кэнниттэн олох күлүү-элэк курдук киһини кытта төкүлэн үөрэн кэпсэтиһэр буолааччы этэ. 99 сааһыгар туох буолбута эстафета культуры и спорта. Онно библиотека аатыттан сайылык ырыата диэн ыллыы тиийбиппит. Онно хас женский ансамбль туруорбуппут. Онтон туох кэнниттэн отон репетиция кэнниттэн эн хаалаар диэбитэ, онтон сөбүлэспитэ. Онон ханна уруутуллаабыккыный диэбит. Ону мин Кэнчээригэ туох да музыкальный грамотам суох. Кэнчээригэ оҕо музыка туоҕугар Василий Степанович Парниковка дьарыктаммытым. Вот отен хорга сылдьыаххын наада, сопраноҕа кэлээр диэбитэ. Вот ол онтон ыла сылдьабын. Хөп, ону таһынан бу самый үтүө өйдөбүллэрим диэн бу 2005-кэ бу улахан конкурс буолуохтаах этэ, ону 2004-кэ отборочный тур Хабаровскайга буолбута. Онно бу мин оҕом барса сылдьыбыта. Ону ол хаҕана бу хаһыаты тугу барытын телевидениенэн бараабыппыт. Аха бу улахан Якутия хаһыакка таһаарбыттар, хас да хаһыакка таһаарбыттар. Ону бу бу биири булан аҕаллым. Бу Салют Победа диэн фестивальга кыайбыппыт. Вот. Онутун бу Артему наһаа үчүгэй оонньоото диэн хайҕаабыттара. Онон кини постоянно кыра эрдэхтэриттэн оҕолорум репетиция бииргэ сылдьыһаллар этэ. Ол иһин сыныы полка диэбит курдук сыныы хора барыларын билэллэр, убаастыыллар. Мин бастаан бу хорга киирэрбэр 2005 сыллаахха, бастаан 2004 сыллаахха Наахараттан Майа көһөн кэлбитим. Нина Николаевна эрдэттэн билэр этим гынан баран 2005 сылтан дьэ аҥаа сылдьан аҕалаабытым. Дьэ онно сылдьарбар буллаҕына, оо, убайдарым Жирко Виктор баара, Афанасий Попов бааллара, дьон барыта ти Олег Прокопьевич бааллара, барыта инник үчүгэй баа улахан баа ырыаһыттар бааллара. Олортон дьэ барытын көрөн-истэн үөрэнэн иһин таһырдьа аҕалаабытым бу хуорга уонна олох өбүлээн кэбиспитим. Хор диэн баар эбит олох киһи хаамай дьиэтээҕи оннук маннык нагрузканы үлэҕэр оннук маннык нагрузканы барытын манна хорга кэлэммин спокойно барытын таһааран биэрэр этим. Хор диэн усуйунан наһаа үчүгэй эбит. Бу элбэх киһи алтыһара, элбэх киһи ыллыыра атын атын оһоҕотоон ыллаабытын диэхтээн. Мин Майаҕа 1998 сыллаахха олоро кэлбитим. Аан бастаан кэлбит сылым. Ол кэлиэхпиттэн хор баарын билэр этим, истэр этим. Онно сылдьыахпын наһаа баҕарар этим. Гынан баран оскуола үлэлиирдэхпинэ ол кыаллыбат этэ. Кэнники 2010 сыллаахха дьэ этэргэ дылы ханаабын түмэммин куттана-куттана кэлэммин сылдьыбытым. Киэһэ кыска киэһэ кыска кэлэн диэбитэ дуу ол театрга тиийбитим. Онно ким да кэлэ илик этэ, ол кэлэ илигинэ билитиллыы турар туохтан а слава богу хайаабыт маннык тылын биэрбитэ уонна оонньообута. Ону мин үтүктүбүтүм. Онтон сразу туохха ыйыппыта, сопраналыга ыйыппыта. Онно ким киирэн хаалбытым. Иччэ элбэх сылы бу куттана-куттана өйдүүбүппүн. Арый эрдэ кэлбитим буоллар эрдэ өйдүөбүппүн. Нина Николаевна туһунан этэр буоллахха, миэхэ харахпар кини харахтар көстөллөр. Уоттаах харахтаах этэ. Уонна хайдах турукка сылдьар харахаттан көстөр этэ. Хылайбыта, илдьибитэ, эбэтэр үөрбүтэ, көппүтэ. Элбэх репетицияҕа уһуннук дьарыктанар этибит. Хылайан хаалбыт уже саҥабыт да тахсыбыт дьоннору хим бит туох эрэ маннык күлүүлээҕи булан күллэрэн ким эбит алхаска сыыһа дыллаатаҕына дьону туора диэн хаадьылаан. Буолар буолбут түгэни кини хайдары хайан сымнатын биэрэр этэ. Дэлби күлэн күлэн бараммыт диэн эһиили уоскуйаммыт салгыы дьарыктанар буолар этибит. Ханнык баҕарар кыра буоллун, улахан буоллун инньэ диэбэккэ эрэ олох үчүгэйдик дьаныһан туран дьарыктаан биир да сыыһа дорҕоон тахсыбаккына дьарыктыыр этэ. Онно үөрэтэн, уонна кини этэрэ эһи партияҕытын бары билэҕит, аны бары бииргэ ыллыахытын, гармония тахсаргын ыллыахытын наада диэн оннук дьарыктыыр этэ. Мин китинчэ уоһулаахха күһүн киирбитим. Хаас эстафета буолбута. Онно Хакаров Алексей диэн бу лицейгэ үлэлии ол идьэм билиһиннэрбитэ. Тэ курга бассар эбиккин дьэ. Тиийбитим, Никамны кытта наһаа билсибитим. Онтон онтон баар Никамны мигин олох оҕор дахпыттан билэр эбит. Урут манна полярный звезда им болар этэ детской. Оскуола өрнөйдүм манна кэлэллир этим. Онну журулыр диэн эбит урут уруккатта. Мен бэп булаамны. Эй, чымакин да диэн разы көрөн билэн аа бу уол ыллыыр диэн Никамна мигин били хатаабаппын били хаҥардыы килдээмни. Хоҕотохтуу киллэрэн бачча чааска суобунайгын кэлэҥҥин бу хор кэлииннэ кэлэн бэлэмнэн эрэ Онно кэлэн начаас мындык хайаан үөрэтэн киириппит тахарбын бардын сразу үөрэппит. Дьоҥҥо олох манык тухтык киирэр Киһи киһиэхэ атыннык хайбыылаах аттан миэхэ аттан хайдар чэпчэки баҕатык маннык хайаабыта. Түргэнник хайыыр эбиккин, ылынар эбиккин диэбитэ. Үлэ кэнниттэн кэлэн хайнанарга киһи уоскуйар дьоннук. Сорох дьон айылҕа атыккан уоскуйаллар хайыыллар. Билэ айылҕа хатаан тахафып. Ол иһин кэлэн онну ылаа таһаарар дьиэ курдук. Биһим айаҕа дьиэ кэргэмминээн 2007 сылтан олоробут. Онна ол 2007 сыллаахтан мен 2010 сыллаахха дылы дьиэҕэ олорбутум, оҕолорбун көрөммүн. Онно биир күн манна биир дойдулааҕым Александра Скрябина концерт буолар, ону кэлэҥҥин көр диэн ыҥырбыта. Онно мин манна театральный сезон арыллыытыгар Кэлэммин хобус соҕотоҕун кэлэн олорбутум. Залга киирэммин, онно олордохпуна арай хор таҕысталлыы. Она наһаа билэр ырыабын ыллаата. Ити Слава, Слава диэн ыллаатылар сөп. Оны мен ити ырыаны студенныы дьаммын хорга ылаабытым. Оны наһаа хадаран ымсырбытым аҕай. Оны мен эмиэ бу хорга ыллахпын наһаа баҕарар эбиппин диэмин били дьиэҕэ олордоҕум дии. Ол иһин хадара били туйуллубут ханаам таххан диэбит курдук Александраҕа сразу эппитим хорга дьону ылаллар дуо диэн мин хорга ылыахпын баҕарабын дуо диэбитим ону кини кэргэнэ Константин Ровно хорга ылыыр этэ онно Нина Николаевнаҕа эппит этэ манна кыыс кэлиэн баҕарар ыллыы диэн онуттан сразу кэллин диэбиттэрэ онтон биир күн тиийбитим ити 2010 сыл бүтүүтэ этэ кэлбитим хорга онно наһаа долгуйан киирбитим репетиция буола турар этэ Онно киирбитим, разы чэ үөрэ-көтө көрсүбүттэртэн наһаа хадары үөрбүтүм, долгуйбутум. Бу атын киһи кэллэ диэн туора харахтарынан көрбөтөхтөрүттэн. Онтон онтон мен уже бу хорга ылыһычабын. Нина Николаевна курдук оттон бу олох чулуу киһи буолла дии. Олох абсолютный слух диилэрэ кырдьык. Онна бу кини курдук мин киһиэхэ бу үөрэммиппиттэн, кинини кытта алтыспыппыттан кини аттыгар сылдьыбыппыттан олох киэҥ туттабын. Уна Нина Николаевнаҕа наһаа махтанабын. Биһиэхэ бу кини үөрэх биэрдэҕэ дьэ. Бу сөпкө ыллыырга, сөпкө истиһэн, бэйэ-бэйэни истиһэн ыллыырга. Отон онно мен бу манна саамай оттон үөрэрим диэн бэйэм бу коллективтаах буоллаҕым дии. Биһи бэйэбит олох туспа дьиэ кэргэн курдукпут. Бары бэйэ-бэйэбитин ыарахан да түгэҥҥэ, үөрүүлээх да күннэргэ бары бэйэбитин өйдөһөн, өйөһөн сылдьабыт. Ол барыта Нина Николаевнаттан өҥөтө буоллаҕа дии. Нина Николаевна үлэтин биир хайысхата улуустааҕы холбоһуктаах хуору түмүү, салайыы буолара. Кини Майаҕа оройуоннааҕы культура дьиэтигэр үлэлии кэлиэҕиттэн бу үлэтин саҕалаан улахан тэрээһиннэргэ улуус холбоһуктаах хуорун сүрүннүүрэ. Онуоха биир идэлээхтэрэ, Төҥүлүтээҕи Табаҕатааҕы народнай хордар салайааччылара, эмиэ өр сыллар усталарыгар үлэлиир хормейстердар Галина Иннокентьевна Варламова, Павел Павлович Егоров биир сүбэнэн, биир санаанан салайтаран үлэлииллэрэ. Табаҕатааҕы Төлөн эр дьон ансаамбылын ырыаһыта Семен Гоголев Майаҕа үлэлиир буолуоҕуттан Майатааҕы хорга киирбитэ. Манна Майа көһөн кэлим кэбиппэр. Туора мероприятие боларгар ким пам-пам шербите. Нина Николаевна хорга баран алла саради, сводный хор. Ми табаалар ми кирэттээхпит А хөп Нина Николаевна эреттаан алаар диэн питаны хөп тем бумута. Онтон хартафана арай незнакомый немери битер. Хадары Аллам де. Бутан Нина Николаевна диэбитэ. Онон ылдыр үһүммэттэ урук ыллаабытым бытта кэлэн ылла сэрэ диэбитэ хөп тиэммин май хорга киллээм де. Онно киирбиппэ кэлбитим. Оннотон репетицияны сразу тоха киирэн, коллективка киирэн, все байтык бачааҥын ыллыы дебин. Ол киирбиппэттэ Нина Николаевна специалист быһыытынан, киһи быһыытынан наһаа үчүгэй киһи этэ. Сразу арааһынай кини бэйэтэ көрөн арааһын үлэлээх, кэлиилээх барылаах, көкүлээччилээх дьоннор балаах дьонно хас биирдиибитигэр туох буолан кылан сүрбаадык сыһаннаан ханна сыспыппын араас кини көрөн билэн сразу үөрэтэн ким сыыһалыы турар иһин барыт барыбытын сүрбаатык уонна Нина Николаевна тоҕо дьоммун хаятаам дими кэлэбин барабын баппын кэлбэппин болбаппын репетициягин Онно кини бэйэтэ үчүгэй баардык хайаан мөхпөккө даҕаны аатаспакка наһаа эрэ кини эттэҕинэ киһи кини киһиэхэ тугу үөскэтэр эбит эппиэтинэһи эппит тылгырыттан тураама ханна эрэ акаастаммаккын акааста мин акаастаммаппын олору эттэҕинэ кэлээр диэтээ кэлэбин онтон Кэлбэппин иин диэн көрдөххүнэ син биир ээх диэбиккин бэйэм да билэ хаһана. Соннук курдук киһини бэйэтин тылыгар киллэрэр киһи этэ. Нина Николаевна Васильева сеттуон сааһын көрсө Мэҥэ Хаҥалас улууһун культуратыгар тус кылаатын киллэрбит, хуорунан, ансаамбылынан ыллааһыҥҥа олоҕун анаабыт киһибитигэр, коллегабытыгар аналлаах кинигэ бэлэмнэнэн таҕыста. Кинигэ презентацията ахсынньы 18 күнүгэр Дмитрий Ходулов аатынан культура киинигэр ыытыллыбыта. Бу тэрээһиҥҥэ Нина Николаевнаны кытары алтыспыт республикатааҕы тэрилтэлэртэн коллегалара, хормейстердар, Майатааҕы народнай хорга араас кэмнэргэ ыллаабыт бэтэрээннэр, Майатааҕы народнай эдэр көрөөччү театрын иһинэн тэриллэн үлэлээбит Сандаара вокальнай ансамбыл иитиллээччилэрэ кыттыыны ылбыттара, салайааччыларын, учууталларын истиҥ тылларынан ахтан санаан ааспыттара. Хормейстер боппуруоһа биһиэхэ ыараханнык турар республикаҕа. Ону хормейстеры бэлэмниир диэн биһиги училищебытын аттыыллар. Урут культпросвет училищета билигин буллаҕына культура колледжа диэн. Ону сыл ахсын курска киһибит аҕыйаан иһэр. Билиэн холобур биир эрэ курс бар. Үөрэммиттэрэ үһүс сыла. Ити пандемиянан көҕүрэттэххэ биир иккиһи миэстэ да биир миэстэ да толору үөрэммит эрэ курдук буолан таҕыстылар. Ону Нина Николаевна мигиттэн нар көрдүүр этэ бу туох хранить надо диэн. Ону бэйэҥ иитэн иитэн таһаар. Иитэн биһиэхэ киллэрэҥҥин бүтэттэр диибин буоллаҕа дии. Бүтэттэрэн баран бэйэҕит хормейстердэнии этигит диибин. Онтум оннук буолбатаҕа. Ону иккис ити Саргылаана Илларионовна курса аҕыйах киһилээх этэ уон уонтан тахса киһи этэ. Ону ол кини кэлэригэр биир кыыһы манна ыыта сылдьыбытым эмиэ Кэбээйи оҕотун эмиэ олох школа кэнниттэн кэлэн үөрэнэ сылдьар оҕо. Ону буоллаҕына дьэ хайда эрэ тыл-тылларыгар киирсибэтэх этилэр. Онтон ити иккис оҕом кэлэн ити үлэлии сылдьар. Ити мин оҕом. Мин үөрэппит оҕом. Онон бу Нина Николаевна бүгүн наһаа истиҥ. истиҥ воспоминание киэһэтэ кырдьык наһаа үчүгэйдик хаҕаланна. Үчүгэй баҕайы. Бэйэтэ Нина Николаевна бэйэтэ манна баар курдук. Нина Николаевна кытта аан бастаан чугастык үлэлээбиппит 2 сыллаахха бу манна Майаҕа Алмааһынан алмааһынан күлүмүрдэ Кыайыы диэн республикатааҕы фестивальга Баһылай Павлович режиссердаан туруорбут олоҥхо матыыбынан Аҕа дойду улуу сэриитин арыйан көрдөрүү театрализованнай дьатыаха көрүүгэ онно тахсан көрөммүт. Сөҕөн-махтайан бу дьүһүйүүнү бүтүн Россиятааҕы Кыайыы салюта диэн фестивальга илдьэ барыахха диэн сүбэлэһэммит. Онно атын республикаттан атын коллективтары, атын толорооччулары эбэн 2004 сыллаахха Хабаровскайга айаннаабыппыт. Уһун поеһынан айаннаан аҕары Салдаҥҥа юбилейдаан ааһан тиийэммит. Ол онно дьэ бу аан бастаан бу Нина Николаевна хора сүрүн хор туга буолан костяга буолан онно бу Баһылай Павлович салалтатынан олоҕу уруйдуур Олоҥхо тайыга диэн театрализованнай дьүһүйүнэн Россияҕа аан дойдуга биллэр режиссер Силин халайааччылаах дьүүллүүр сүбэллигэр көрдөрбүппүт. Онно Силин халайааччылар мунньан ырытыытыгар дьэ бу сахалар курдук бэйэлэрин эпостарыгар олоҕураннар Аҕа дойду улуу сэриитин диэбин арыйбыттара туох да сүрдээх солун көстүү. Бу режиссура диэн маннык буолуохтаах. Өссө кини эппитэ московских козлов надо перевести в Якутск, чтобы они вот переняли опыт от якутских режиссеров диэн турар. Ол туох да үрдэ улаханнык сыалан онно бастакы миэстэни гран-при ыламмыт. 2-5 сыллаахха Москва тиийэн көрдөрбүппүт. Онно эмиэ бу федеральный округтар бары мустубут концерттарыттан эмиэ биһиги дьүһүйүүбүтүн олох букатын ураты тутаннар, үрдүктүк сыаналааннар, дьэ бу олох саҥа көстүү, аҕа дойду сэриитин тиэмэтин арыйыыга диэннэр туох да үрдэ үрдүктүк сыаналаабыттара. Онно өссө хуорбутун баайсыбыт дьоннор бааллар этэ. Бу профессионально хуор аҕалбыккыт Онно хорбута та ким Илья Степанович тиийбитэ. Ол да кырдыга баара үс хас киһинэн быппыт. Профессиональный урукку хорга ыллаабыт дьоннору театр хоруттан уоннаҕыта сүрүн састаап барыта бу Майа, бу Чыаппаралар, бу Делиҥнэр, бу ким Павел Павлович курдук ырыаһыттар киирэннэр. Бары туох самодеятельность дьоннору. Дьон ол хол курдук ол Нина Николаевна хорун Россия улаханнык сыаналаан олох бу профессиональный хор таһымырыгыр эбит диэн онно сөҕөн махтайан тураллар. Я в 1983 году работал в Павловске, вы, наверное, знаете. Это были совсем другие времена, это была советская эпоха. И молодой, совсем молодой специалист после окончания музыкального училища, проработав один год в селе Павловске, я создал в селе Павловск хор, и мне сказали, что в этом году приедут в комиссию, в жюри отбирать, если вы хорошо будете петь, поедете в маю. Но чтобы поехать в маю, к вам приедет комиссия под руководством Василия Винокурова, потому что он хореографии будет как бы координировать, а хором и вокальным ансамблем будет рассматривать, значит, Нина Васильева. Ну и тогда, конечно, для меня были эти такие высокие имена, небосклоны в Якутии. Я очень волновался и каждый день заставлял петь лучше, качественнее. И наступил тот день, когда приехали такие красивые, очень интересные, креативные люди из села Май. Это такой центр, это вообще там и театр, там и эстрада наша вся и республики составляет костяк из Мекина-Кангаласского луса. Конечно, это было очень волнительно. Ну, я как хормейстер очень волновался, потому что что скажет Нина Николаевна? И она начала называть в списке три номера, которые прошли и имеют честь выступить в селе Мая. И такая была радость, когда объявили, что будет выступать хор села Павловск. И мы так радовались, как будто мы завтра поедем в Москву. Вот такие были высокие требования. С тех пор мы, конечно, познакомились с Ниной Николаевной, и до самого ухода мы с ней переписывались, разговаривали, не дать соврать. Да, мы приезжали последний раз и за столом сидели и общались. Но вы знаете, что в городе Якутске я живу давно уже, и создал проект хоровых и вокальных ансамблей «Поющая Туймада» в городе Якутске. Ну и когда я хотел расширить географию этого конкурса, я попросил Нину Николаевну приехать в качестве гостя и принять участие в этом конкурсе. И поэтому хор Майнского Дома культуры, правильно же говорю, да, народный хор, он приехал и сразу занял гран-при. Аплодисменты. Сегодня тогда рассматривалось это очень как-то, как так будто должно быть. Но вы должны понимать, что Нина Николаевна создала в то время, когда этот хор еще не был популярен, когда массовое искусство не такое было почетно. Но у нее была очень сильная поддержка. Ее всегда любила и поддерживала Феврония Алексеевна Байшева. И в любом конкурсе, если сидели Феврония Алексеевна, то хор Майнского луса всегда был лидером. И сейчас, пользуясь случаем, когда мы сейчас стоим на новой сцене, блестящей, профессиональной сцене в Центре народного творчества имени Дмитрия Ходулова, то я считаю, что есть очень скромный и значительный вклад нашей дорогой, драгоценной Нины Николаевны, что она приблизила строительство этого центра. Это вы должны всегда помнить. Я, пользуясь случаем, сейчас обращаюсь к директору Василию Павловичу, чтобы он поддержал хоровой коллектив. Живем мы сейчас в непростое время, молодежи не так привлекательна, как те 70-е, 80-е годы. И нужно, чтобы хор, который был основан Ниной Николаевной, все время был в почете. Нина Николаевнаны биһиги бары мэҥэлэр бэркэ диэн билэбит культура эйгэтигэр сыстыбыт киһи уонна ити оҕолору далан Сандаара оҕолоро кэлбиттэрэ наһаа үчүгэй ону наһаа махтанабын бу мэҥэм дьонугар бүгүн бу биир түһүлгэҕэ биһигитини барыбытын муспуккутугар Нина Николаевна Майа культурнай олоҕор музыка эйгэтигэр биллэр-көстөр оруолу ылар. Айар коллективтары кытары биир ситимнээхтик үлэлиирэ. Марина Константиновна Попова аатынан оҕо искусствотын оскуолатын коллективын народнай инструменнарын народнай оркестра биир тарбахха баттанар айар коллективпыт народный хорга доҕуһуоллуур. Нина Николаевна кэриэһигэр ыытыллыбыт ахтыы киэһэтигэр солист Дмитрий Тихоновтыын Мэҥэ Хаҥалас улууһун гимнин толорбуттара. Дмитрий Дмитриевич өссө оройуоннааҕы культура отделыгар сэбиэдиссэйдиэҕиттэн Майатааҕы народнай хор солиһа буолар. Кэлин Дьокуускай куоракка киирэн үлэлээтэр да, тэрээһиннэргэ кэлэн ыллыыр, ырыалары таһаарар. 1998 сыллаахтан Майатааҕы эдэр көрөөччү театра тэриллэн үлэтин саҕалыаҕыттан Нина Николаевна Васильева оҕолор вокальнай ансамблларын тэрийэн үлэлээбитэ. Кэлин ансамбл Сандаара диэн ааттанан элбэх ситиһиилэнэн, ансамблга сылдьыбыт, ыллаабыт кэмнэрин оҕолор билигин олус истиҥник, сылаастык ахталлар. Нина Николаевна иитиллээччилэриттэн элбэх оҕо музыка эйгэтин айар үлэни талбыттара. Нина Николаевна оттон биллэн турар биһигини оҕолорун наһаа таптыыр этэ. Тус бэйэм мин 2004 сылтан 2006 сылга дылы икки сыл дьарыктаммытым Нина Николаевнаҕа. Тон Ол дьарыктанарым тухары аан бастаан бу ансамблга киирэрбэр РДК-ҕа Худулап театрыгар кэлбиппэр уу чуумпуга наһаа үчүгэй истиҥ маннык оҕолор ыллыыр куоластарга гыттар куоластарын истэммин Нина Николаевнаҕа чугаһаабытым. Хэп ол иннинэ бу маннык аҕам бэйэтэ эппитэ, ансамбл бар, онно бараһырыт, ыллыаххын баар бах кини дьарыктыаҕа диэн. Ол тиийбиппэр Нина Николаевналыын онно билсибиппит. Нина Николаевна онно тиийбиппэр бардык кыргыттар ылыы тураллар этэ. Ону мин хата эрэ кыбыстаммын кыргыттар ансамбллара диэн ыйыппытым, сэмээр хата эрэ куотаары гыммытым, онтохто ху уолаттар бааллар манна ким Константин Андрей, Кириллин, Леня, Кириллин, Сергей диэн уолаттар баалар, уонна өссө уолаттар кэлиэхтэрэн иһит хаал олор диэн үчүгэй баатык ол ансамблга аадьу киирэммит, барытын уолаттар иһин элбээбиппит, ыллаан саҕалаабыппыт. Ол хаҕана Сандаара диэн буола илик этэ. Ол хаҕана тюз иһинэн тэриллибит оҕо ансамбла, вокальный ансамбла диэн этэ. Уонна оҕолор толкуйдаан ким диэн ааттыыбытый ансамблбытын диэн онно Нина Николаевна биһиэхэ задача бөҕөтө туруорбута. Ол гынаммыт оттон иһин мин оскуоланы бүтэрэн барыахпар дылы аат толкуйдаабатахпыт, кэлин Сандаара диэн аат иҥэрбиттэр этэ. Вот оннуттан бу ансамблынан араас конкурстарга кыттыбыппыт икки ол мин сылдьарым тухары икки сыл тухары ол онно холобура полярная звезда араас горнайга ыытыллар ылла ол той уол оҕо ансамблларга ансамбллар конкурстарыгар ырыа конкурстарыгар киирдэрбит эрэ хайаан даҕаны гран-прига эрэнэр идэлээдийсэм оҕолор эбэтэр гран-при буолбатахпытына ча бастакы кэккэҕэ хайаан да киирэр этибит. Онон биһиги биһигини Нина Николаевна ыраас дорҕооҥҥо акапеллаҕа ылатар этэ. Ол эбэтэр бары ансамблынан таҕыстахпытына фонограмма даҕаны инструмент да буолбакка бары биир сома буолан акапельно ыллыыр этибит уучумпуга. Ол онон кыайар этибит, онон биһиги онон биһигини билэллэр этэ араас конкурстарга улуустар. Онон бу сылдьарбыт тухары хаһан даҕаны оҕолор оҕолор диэн араас буолахпыт тон ким эрэ тон араас дьону буолахпыт ону тоҕо эрэ ким да кимниин да хаһан да кыһыссыбытын өйдөөбөппүн Нина Николаевна оннук үчүгэй маннык творческай доҕордоһуу атмосфератын тутар этэ ким даҕаны хаһан даҕаны туора диэн маннык отон ырыа конкурсугар кайтаран таабыт диэн ханна барай диэн онтон көннөрү сылдьан маннык дьарыктанар кэмҥэ бары наһаа доҕордуу бары наһаа эйэлээх этибит ону Нина Николаевна ол атмосфераны бэйэтэ маннык бу биһиэхэ оҕолоругар биэрэр этэ диэн этиэхпин баҕарабын Оннотон оҕолору наһаа күүскэ таптыыр этэ биһигини, ону биһи чувствуйдуур этибит. Оҕо диэн аһаҕас эттээх киһи буоллаҕа дии. Ону киһи билэр. Элбэх учууталлар үөрэтэллэр була биһигини. Ону Нина Николаевнаттан дьиҥнээх истиҥ ийэ таптала кэлэр этэ. Ол тапталы ылаарыбыт дьэ оҕолор хаһан хойутаабакка бу түөрт чааска диэтэҕинэ түөрт чааска, биэс чааска диэтэҕинэ биэс чааска хайаан да бары баар буолар этибит. Вот, онутон Нина Николаевна биһиэхэ ийэбит тэҥэ киһи этэ. Онутон кэлин бу биһи быыспытыгартан элбэх баа оҕо ыллыыр. Холобура бу Эллэй мин ыллыһыдьарым саҕана биэс саастаах оҕо этэ. Мин ону биирис этим. Билигин бу бэйэбинээр улахан киһи турар. Кеша Лебедев эмиэ арый үс сыл балыс оҕо этэ. Билигин буллаҕына эмиэ куоракка культура эйгэтигэр, искусство эйгэтигэр үлэлии-хамныы сылдьабыт. Ону таһынан өссө Наташа ыллыыр этэ дии. Саҥа ырыаҕа Айхаана Наталья аһаа кини эмиэ сүрдээҕин маннык эстрадаҕа бэйэтин кэмигэр наһаа тахса сылдьыбыта. Нина Николаевна ватсабынан хайаан да суруйааччы, хайдах үлэлии хамныы сылдьаҕыт, үлэҕит үчүгэй дуо, ырыаҕын тоҕо тохтоттуҥ диэн хаһан эрэ ыллаан бүтэ сылдьыбыппар эриэн суруйан салҕыы ыллаа диэн эппитин өйдүүбүн, ол кэннэ эмиэ салҕыы ыллаабытым. Нина Ивановна мин биир дойдулааҕы буолабын, Чүөйэттэн сылдьабын. Мин специально Чүөйэттэн киирэ-киирэбин икки тыһыынчалтан Майа оҕолорун кытта ыллыам баҕалаах буоламмын, Майа оҕолорун кытта киирэн дьарыктаммытым. Уонна Нина Николаевна постоянно жюрига олорор, ону биһи Чүөйэттэн конкурска кэллэхпитинэ, Нина Николаевна баар олох хаамай бэрээдэктээхпитинэн, көнөбүтүнэн олох көрүдүөргэ хааман театр көрүдүөрүгэр иһэр булан олох маннык туран дорооболоһон Онтон уже театрга киирэн дьарыктанан үөрэхпин оскуолабын бүтэриэхпэр сылдьыбытым. Онтон Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледжка Мария Жирков аатынан дирижерско-хоровой отделениеҕа үөрэнэ киирбитим. Ону бүтэрэн үлэһит буолан билигин Майаҕа Филипп Гаврильевич Шуховков аатынан оскуолаҕа музыка учууталабын. Ол үөрэхпин бүтэриэхпэр бу кини иитэн таһаарбыт Сандаара вокальнай ансамбльтан онтон хорга пока мин эрэ сылдьабын, онон үрдээх чиэс бочуот уонна киэн туттабын. Мин бэйэм тус олохпор улахан кылааты киллэрбитэ буойаныбын. Мин билигин оттон эстрада государственнай театрыгар ырыаһытынан үллэһиджабын, оннуттан мин олоҕум суолугар именно укулаадын барытын Нина Николаевна оҥорбута буойаныбын. Биһи кинини кытта оҕордахпына улахан элбэх конкурстарга, араас таһымнаах концерттэргэ, гастролларга айаннаан именно практически хайдах буолуохтааҕын, ырыаһыт идэтэ хайдах буолуохтааҕын, ырыаны хайдах чувствуйдуохха наадатын, хаамай дьиҥнээх уонна хаамай наадалаах үөрэҕи ылбытын буолуйаһаныыбын. Онон билин биһиги бу холобура кини үөрэппит оҕолоро өссө даҕаны ханна да тиийдэрбит ол билиини тарҕата ардахпытына хас биирдибитигэр ол Нина Николаевна үөрэҕэ баар дии саныыбын оннуттан дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕата көтө иһитиннэрэ ардахпытына Нина Николаевна куруутун биһи аттыбытыгар баар буолуо дии саныыбын. Нина Николаевна өр сыллаах айымньылаах үлэтэ үрдүктүк сыаналаммыта. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, бүтүн Россиятааҕы хоровой уопсастыба туйгуна, Саха Республикатын культуратын туйгуна үрдүк ааттар иҥэриллибиттэрэ. СССР, РСФСР, Саха СССР, Саха Республикатын культуратын министерствотын үгүс ахсааннаах грамоталарынан, махтал суруктарынан бэлиэтэммитэ. Нина Николаевна хоровой музыкальнай искусство эйгэтигэр айар үлэтинэн биир дойдулаахтарын, улууһун, республикатын дьонун-сэргэтин, ыччатын, духовнай культурата үрдүүрүгэр, атын норуоттар ортолоругар бүтүн саха омук культурата үрдүк таһымҥа тахсыбытын билиниилэригэр тугунан да кэмнэммэт кылаатын киллэрбитэ. Кини айылҕаттан ананан кэлбит айар талаанынан, сөҕүрүйбүт дьүккүөрүнэн бэйэтин тула түмэн, сайыннаран, өр сылларга оҕотун курдук бүөбэйдээн иитэн таһаарбыт хора истээччи сүрэҕин үөрдэн, сырдыгы кэрэни үксэтиитэ ити буолар ханнык да наҕараадаттан күндү биһирэбил, таптал, билинии бэлиэтэ.